Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанна сийдой хӀуманаш дуьйцуш видеоролик арахецна Дагестанера блогер Мустафаев Сейд-Айдин карош вац. Иза вайна чиллан беттан 9-гӀачохь ша вехачу Дербентера Соьлжа-ГӀала ваханчул тӀаьхьа. Мустафаев цхьаьна вайна ву цуьнан ши накъост, 62 шо долу Аскеров Хьаким, 30 шо долу Алиев Ниллан. Дагестанерчу МВД-но чӀагӀдо, шаьш и нах лохуш бу бохуш. Нохчийн Республикехь хилларг хьокъехь комментареш еш яц. Бесланерчу кхело 18 шо колонехь даккха хан тоьхна ХӀирийчуьра Хумалаг эвларчу вахархочунна Кудзиев Тимуран. Иза бехке вина 29 шо долу Москвара студент, «Ахмат» клубан латархо Гутоев Герман верна. Зулам динера стохка аьхка, малх кхетта волу Кудзиев а, цуьнан накъостий а маьттаза багале еш хиллера нах бехачу цӀеношна хьалха. Гутоевс бехк баьккхича, цуьнах леташ шозза урс тоьхна вийнера Кудзиевс орцаллин министраллин училищехь доьшуш волу Москварчу «Ахмат» клубан латархо. Американ президенто Трамп Дональда кхаарин дийнахь дӀакхайкхийна Цхьаьнатоьхначу Штаташа цхьана баттана юкъадоккхуш хилар Евробертан юкъайогӀучу пачхьалкхашка кеманаш лелар. И дехкар дӀадолур ду пӀераскан буьйсанна юккъехь. Бахьана ду Американ кхерам латтош чехкачу боларца Европехь коронавирус яьржаш хилар. Президенто Трампа ша дӀахьедар динчул тӀаьхьа Твиттерехь билгалдаьккхина Европера сурсаташ а, кхидерг а Цхьаьнатоьхначу Штаташка дар доьхкуш ца хилар. Коронавирусан ун даржарна керла дехкарш юкъадаьхна Италехь. Цара болх бийр бу тахана зазадоккху беттан 12-гӀачохь дуьйна зазадоккху беттан 25-гӀачу кхаччалц. Ӏедалша дӀакъовла сацам бина бараш, ресторанаш, туьканаш, кхачан сурсаташ духку туьканаш, аптекаш йоцург. Европехь коронавирусан ун даьлла уггар дукха нах беха пачхьалкх ю Итали. Цигахь вирус лаьцна ву 12 000 гергга стаг. 837 велла.